Ayan guys. Ano tayo? Lipti. Oh. Puga. Puga guys, puga. Malaki na guys. Malaking puga. Ayan guys. Oh. Malaki guys, malaki. Ayan guys. Oh. Puga. Yan. Malaking puga guys. Oh. Puga guys. Puga. Guys, malaki guys. Ang guys. Ano tayo? Ang duhaw. Guys. Duhaw guys. Ang duhaw. Ano ba? Guys. Ano meron pa guys? Ito pa guys. Yan, malaki na guys. Ang duhaw guys. Ano guys eh? Ano guys? Ano ba? Ha? Ano guys? Ano pala guys? Ito guys, ito. Ito guys, ito. Natin ba? Makabuhin na tayo. Lala. Ito ra. Apa tayo? Nagputi guys. Namuti. Yan guys oh. Yan guys silay. Oh, puga. Puga guys, puga. Nampak guys oh. Nampak. Ano tayo? Ito, malaking markuda. Huwag ito tawag tayo. Markuda. Sige, doon tawag ito. Batog. Ha? Batog. Yung guys, oh, malaking batog guys. Ano pa? Ito pa tayo. Ito tayo. Takuro ba na? Ano? Ito tawag ito tayo. Pagkaso guys. Yung guys, nangog. Yan. Nangog guys. Yung guys, oh. Ano siguro tayo? Ano pa? Dito pa guys, sila yung guys. Nangog kaning doon. Ano guys, oh. Nanay, nakabuhi. Sus. Ha? Tama. Guys, nawala oh. Nawala guys yung isda, nawala. Tibang. Oh, sige. Sayang guys. Ay. Sus, sayang. Kuha natin mo ito baro. Ha? Ito baro. Sayang na to. Ha? Yan guys oh. Yan guys, malaking barkada guys. Saka may mga langog guys oh. Malangog. Ito. Barkada guys. Yan. Saka ito pa guys oh, janutan. Yan. Tawag ito tayo. Puga. Ay, sayang nga to guys, nakabuhi guys. Hindi naapas. Siguro langog siguro to tayo mo. Langog lagi guys. Sayang. Ako narabat to. Sayang langog guys, langog sayang.
Kasi maapas. Ngataw na ito. Ngataw. Oo, tapos pag kuhan, lilago na daw dito sa ulin. Dito sa Baro mo, daya. down. May jacket. Guys, basa tayo guys, basa. Sakpan sa bato. Ano sa ganito? Ako. Sayang, halalam. Guys, oh. Yun.